Alors là, on est avec une camarade qui nous prépare des parts de gâteau pour le goûter. Et c'est une camarade du CHBT qui était là le lendemain de cette tempête Fiona. Comment tu as vécu cette expérience, camarade ? Alò, byen bonjou tout moun. Sé té on èkspéryans nouvo, nouvo, paskè, bon, an jénéral, lè ou tann ni siklòn, ében, ou ka rété an kaz a'w, ou ka nétwayé kaz a'w, ou ka ranjé, ou ka kalfété, é la, fò nou té tyenn piké an nou. Donk, prèmyé swa-la, an pa rété la, paskè lé kanmarad ki té la, nou rété la jiska 11h30 di swa. É lapli pété ka tonbé, donk an pa tyen, a moman-lasa, rantré an kaz an mwen. Davwa nou pa té ka tann, nou pa té ka vwè lapli ni van. É sé lè landèmen, apré lè tout biten pasé, an wouvini, é kou-lasa an dòmi. É sé té jou-lasa ki té ni van. Donk sé vré, sa té enprésyonan, sa té patikilyé. Ou té ka dòmi, ou té la, ou té ni on zyé fèmé, on zyé ouvè, mé sa pasé. Nou di, dè tout lé fason, sa i pou fèt ké fèt. Si nou dwèt kouri, nou ké kouri. Mé fò nou té la, fò nou té montré rézistans an nou. Ki bo tan, ki mové tan, nou la, nou pa ka lagé. Davwa enjistis-la two rèd. Enjistis-la two rèd. É fò nou kontinyé rété doubout. Sinon, yo ké maché si nou. É sa, awa. Yo ja fè'y on fwa, yo pé fè'y ankò. Dépi ou ka di ke zòt rèsté, ou rèsté dòmi, paskè la nou ka vwè éfèktivman pa ni plas pou mèt kouch, tousa. Alò, kijan ou rèsté dòmi? Kijan zòt ka dòmi? Zòt ka dòmi sizè, asi on chèz, oubyen zòt ka mèt, kijan zòt ka, pou on moun pé konprann kijan sa yé larézistans, dépi zòt ka di zòt ka rèsté annuit dòmi? Alò, ni on kanmarad ki trè brikolè, ki dé men a'y sé ta'y, ka fè onlo bon biten, onlo bèl biten. Donk, la, zòt pé ké vwè davwa moun sizè asi sé bankèt-la, mé sé dé bankèt nou fè èvè palèt. Donk, la, sé palèt-la, nou fè sé bankèt-la èvè palèt, èvè dosyé. É lannuit, kòm sé dé dosyé ki ka sòti, ki ou pé woté, rèmété. Donk, nou ka woté lannuit. Nou ni dé ti matla, nou ni dé ti kouvèti. Nou ka fè on ti épésè é nou ka lonjé asi sa. Ni on kanmarad ki ni amak a'y, i ka vini èvè amak a'y. Ni dòt ki ni on lidkan. Donk nou ka pran jan nou pé. Nou ka pozé. Wi, nou ka pozé. Nou pa rété tout lannuit doubout. Mé sé toujou ni yonn ki véyatif adan, tout moun pa dòmi an menm tan, nou véyatif. Vwala. Sé konsa annuit anba piké ka fèt. É si an pé rakonté zòt on biten, sé ke an vi an mwen, an potoko janmen kanpé. Janmen, janmen. An potoko janmen ay, ni pou Pak, ni pou on biten, an potoko janmen kanpé. Ében la, an aprann, é konyéla, i bon. An sav ke an ké pé kanpé. Vwala. Donk, nou pé di ke ou sé on pèsonèl, éfèktivman, du CHBT, du Centre Hospitalier de Basse-Terre, mé ke la militantism-la ke ou mennen, éfèktivman, avèk kolèktif-la, donk sa ka ba'w anvi, éfèktivman, lité pou lé diféran inégalité ka fèt an Gwadloup. A, ni on biten ki asiré sèten, pa pétèt, sé éfèktivman, an rantré adan konba-la, davwa an té konsèné, davwa an sé on saj-fanm ke yo sispann, davwa an pa pran piki. Mé pi sa kay, pi nou ka vansé, pi nou ka vwè enjistis an péyi-la, pi ni adan on nòt mouvans, adan on nòt larèl, éfèktivman. É sa an pa té pétèt ka tann, ou sa an pa té vlé konprann avan, ében la an konprann li. É sa, an kay adan on nòt sans, éfèktivman. Sans a milité, sans a goumé, sans a ni plis jistis an péyi an nou. A onlo nivo, a onlo, onlo, onlo nivo. Kisiswa édikasyon, dlo, travay, et cetera. Non, nou ni goumé ankò. Bwa dèyè pou mannyé, mé nou la. Nou la, nou doubout. Vwala. Mé nou pé di osi ke zòt ka, ou aprann osi a òganizé lalit. Paskè la, pa ègzanp, nou ka vwè sa zòt ka fè, sé ke zòt ka préparé dé par de gato. Nou ka vwè diféran tip de gato, gato chokola. Donk, zòt distribiyé, zòt envité tout lézòt piké de grèv jòdi-la ki vini an rézistans avè zòt, é zòt ka òganizé désè ba yo, manjé ba yo, kolasyon, bwason. Zòt fè on òganizasyon de la lit. Éfèktivman, nou sav an Gwadloup, nou, sé le partage. Kèlanswa sa moun ka di, nou pa solidè, sa pa vré. É an vé pa tann moun di sa ankò, nou solidè. Paskè lé kanmarad ki la, sé an majorité a moun CHU. yo òganizé yo pou yo la. Ni dé jenn moun, ni dé rètrété, é toujou an ka voyé fòs é rèmèsyé sé moun-la ki a la rètrèt. Yo té pé di yo ka bwè dlo a yo, ay an kwazyè, fè ti biten a yo, fè bwodri, vannri, et cetera. É pa okipé. Non, yo la. É sé yo ki toujou, toujou, toujou la. Donk, nou té an dèvwa. É sé konsa nou yé. Sé konsa nou yé an Gwadloup, nou ka patajé. Lè nou ka rèsèvwè, nou ka rèsèvwè kon i fo. É la, nou sé dé manman zanfan. An manman zanfan, lè i ni an sik manti, ni twa timoun, tout timoun-la ké trapé an ti mòso. Donk, la sé an kanmarad, an kanmarad rètrété ki ofè nou dé gato, dé mòso gato. Sé Medjo, an pa pansé i ké vin di non a'y, mé sé pati, sé two ta, oups. Mèsi, mèsi Medjo. Donk vwala, sé Medjo ki ofè nou sa. É donk nou ka patajé, nou ka divizé, pou tout moun trapé, menm si nou pa trapé anlo, mé chak moun trapé an ti mòso, é pou kè a tout moun kontan, é sé konsa nou ka rèsèvwè. Vwala.